Tuni chun Lamka langa boina chu, ipi ti ding ham. Lim ho ahilou le video ho hi suhthang lou ding ti jeh chun, ka video ho hi ka suhthang tapon ajeh chu. Ka thuseina bou hi ka koi koi ding tan hi chun, ana ngaithem u tiuvin ajeh chu lim ho ahilou, lim ho kati dan chu video ho hi suhthang ding ka nop lou jeh a chu. Tua ka semna chun ipi ham, laila chun video ka semna ho namu soh kei tan kiti na ho chu um in na. Hijeh chun, mipi, viewers ho le subscriber ho chunga ngaidam ka thum in, hiche lim pang talou ding hin video panna bou hitan tunia, la kiboina chu ka thusei bep hi ka koi koi hitan hijeh chun, ka thusei hi mua jua chu ka ga sei khel jeh a chu, lim ho ka ga koi jeh a chu, video ho ka ga koi jeh a chu kan sem tha hen, hijong ana kingaithem u tin, hijong video chu ana pan u tin, ana ve khom u tin, ana ngai khom ta tin, abula pat a top chan ana ngaipi u lang, video hi ana ve u tiuvin, na ngaidan u ahilou le, na ngaidan kati dan chu, comment dunga hung, na ngaidan u ahilou le, ipi jeh a, hitobang a i um u ham ti ho, na ngaidan u nang sei thei u hijong le, video chu ana ve pan tau te. Tutu chun in ka ga lhung in na. Langa, tuni chun i sopi u ho, Hmar ho toh, Zomi ho hung kiboi uvin ahile. Kei jong chun ipi thu le la um ham tia hi kei jong hin ka ga che uvin ahile ka ga ve in. Amun a chun video ho chu ga kap a ga sei ding ham tile mi kina kiboina a ga kap ti chu kati in, hiche a chu in dang ten hoitah a thu le la details in kisei tham te kati ahi. Hiche a video hung ka kap pon, ka kapna neo neo ho chu, abul langa chun ka koi in nana mu soh kei ding u hitauvin na. Hiche hi janhi thilsoh chu ahin, janhi chun, Hmar Inpi Finance Secretary pa hin, vohna chungchang uva hi sopi Hmar ho hi lung-oi lou vetsahna hi amahon total shutdown abol uvin na. Tabanga chu hijeh a chu, tuni chun ahung kiboi se soh uvin ahi. Pon an um tah hi na, eiho hi, Pathen hou lou ngam ngam ong ihiu tam, eiho Pathen hou hi achom be hi tam ong khe tapon. Pon an um in gel a le, Meitei ten mu, Meitei te hon a khut a beh beh jeng ding, eiho la kituh thei mong mong lou, eiho la kithukup thei lou na. Tabang hi hin. Eiho hi boi mong mong hitauvin, boi tai ti lou ngal chu sei ding dang ong um poi, i gel toh chet na le vang chu chapang ho nasan in apona, kho helou, ga pao thei lou ho kidong le, amahon apona ding. Ei le ei kikah, nam le nam kikah, ahilou le. Pao kibah lou jeh a hung, iti ti dam. Tina ana hi um jing jing tan chi chong, i gel a le chu. Lang khat a gel le nga. Khat hi athi tuka asia hi, khat hi, iti dam, boi ding khat hi, khat hi tha tete ding, ti lunggel hi inei cheh uvin na. Pathen hou te dinga hi tabang lunggel inei hi gangchel in pai hao te kati nom hi. Tunia hi chi lai kona hi soh kei ding hin tan. Chi video na ve jo koimacha ken ka demna thu kasei pon, koimacha langa kapang pon na. Ken kasei nom chu imacha dang hipon. Koi dang koi dang sopi khat hi ve. Amaho koimacha dang hipon, thisan khat, amaho thisan chu san ding ham, amaho thisan chu eng ding ham na. Tabanga hi i um jing peh uva le. Iti tua ding gal i do hong hi ga kiti mai le. Gal do hong hi abang loi chun keiho hi, ne adu ada ki keiho, tab gal keiho Meitei to gal kanei poi. Tina san i um nalai uvin choi i gel a le, pon an um tah hi thil hi. Tuni jong chun i ga gel a le, i sopi khat vohna dinga, ipi ham rod ho bang ga kichoi a, i sopi koi dang koi jong hilou na, i sopi khat chunga khut ga kilha ding ka gel a le, ka thisan in jou pon na chi a, ka pon a jal a kan sei hi. Tuni chun, Lamka lang hong chu abon in, Kailhang mun ho, ahilou le bazar ho, abon in kikha soh kei in. Bazar ho nasan hong Tuibong lah a kon in chunglang sese abon a kikha soh kei, sepai hong dim soh kei, chuban le, sopi ho, khat langa Zomi ho, khat langa Hmar, tabanga, iti ti dam. Pakistan to India kidou kibang jeng tan na, eiho. Amaho, iti ti dam. Eiho hi, phung, ipi ham, state chom chom kidou ibang jeng tan. Meitei hon ga gel le, tabang hi kihou le. Eiho kinah u hi, min changlhahna hin nei diu hi. Chi hi changlhahna nei, hin nei teng le, ijo teng le, eiho, iti ti dam, eiho boina thei, eiho ikhatna thei hung ding na, min a um mana, akipa um e, khut beng e, ti chu min a, Meitei ten abon a group jouse a hung thei a chai ga mu ta, na group jouse a mu chai ga mu ta. So hi, ahi thei a le, angan angai jousen. Kingailut, ikiti hi, ikam bep bep min sei uvin ahile, atah na su i um pouvin na. Chong hi, I gel a le chu mihem hinan vang henge. I kam a seidoh khat tu jui jong jui ding hi. Kingailut di, kingailut di hi i kam a bou potsah lou ding. Action a thoh ngai hitai ti chu. Achom lam kim tah ka ga sei nom hin tin, ka sei khel ahilou le, na lungdei lom lom ka sei khel ahilou, ka sei, na ngaima diu ka seidoh um a le kingaidam tiuvin, Pathen min in kingaidam tiuvin. Tunia mo a report ka ga pe nom chu hichan chu hi in na. Ahijongle tunia ding video chu hichan chai tang kate. Abon un, ana damsel tauvin.